Yabona, obaba bethu during apartheid bebesebenza ezinkampanini ezinkulu, oGrinaker, oMarian Robert, oClover, zonke izinkampani. Yes, bebehola imali encane, kodwa buka imizi abahlala kuyona, bahlala emizini enjani. Namhlanje sikwi democracy, ususebenza, usebenza iminyaka, uphuma ungenalutho emsebenzini, uphuma ugugile, ubuye nawe uzohlala ezweni eligugile. Hey, kwaze kwanzima ezweni. Angazi-ke, ngoba masikhulume mazingena phansi, akekho ufuna ukusilalela. Sithi mhlambe sibeke imibono ukuthi hayi bo, nanku umkhumbi udrive ehlathini, akekho ufuna usilalela. Hey, kwaze kwamahliphi hliphi ezweni, kwaze kwamunca ezweni. Ii-enemies zethu, is it our government? Midlwembe. Ayo government, Midlwembe. Yebo. Midlwembe, And then man. tomorrow nizathi thina sina respect. Did you ever respect us? Yeah. No. And then, but wena uzafuna mna ndirespecte wena. I-respect yenza so ziyathulana ezinye, uyayibona? So kanti ke nibe nenyani, mama, niyeke ukusitrita njengezinja, uyabona? Sinabantwana, singabazali, silapha nje, size apha ngepurpose. Si-expect uphuma kwethu apha siphume nomlomo opheleleyo, because umntwana uzawubuza phayana, "Papa, ubuhambele ntoni kanti le nto bangabana ubuya uphaquzela, uhamba ngezandla nje?" Uyeva? Ndizawuthini? Ndingutata olixoki ngokwenziwa ngobani? Ngamaxoki, uyayibona? Nifuna kwenzeke ntoni eSouth Africa, abantu bakowethu? Nifuna kwenzeke ntoni? A simple conclusion: ANC is a South African natives curse, and is a curse to the whole of the South African and even to the next generation. And hence, I've always argued that we need to create a serious firewall to protect the next generation from this curse.